Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg los ib zaj sab sij huam dab neeg tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj. Tus viv ncaus ntawm no nws kuj tau hais rau kuv hais tias, koj muab kuv zaj neej neeg ntawm no coj los tham ua ib qho chaw tu siab los ib qho chaw khuv xim rau saum huab saum cua no. Es kuv zaj neej neeg ntawm no kuv yuav muab tis lub npe hu hais tias muab koj npe cim rau kuv nruab siab. Yog ib zaj neej neeg uas tu siab kawg nkaus los ntawm ib khub nkauj nraug uas tsis sib tau. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav nrog kuv mloog zaj neej neeg no thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Xais thiab Paj Ci nkawd yeej yog ib txwm hluas nkauj hluas nraug uas nyob rau hauv ib lub zos, yawg nkauj koom zej nraug koom zos ib txwm sib hlub sib pab los tau lub sij hawm plaub lub xyoos ua ke. Xais thiab Paj Ci nkawd yog ib khub nkauj nraug uas sib hlub heev li. Tej zej zog tej nkauj nraug nyob hauv lub zos los yeej ntshaw nkawd. Paj Ci yog xeem Hmoob Vaj, ho Xais yog xeem Hmoob Yaj. Xais thiab Paj Ci nkawd, nkawd nyob lub tsev uas sib nrug deb, Xais nyob tim ntug zos, ho Paj Ci nyob tim qaum zos. Nkawd niaj hnub tuaj sib pauv zog ntws mus ua liaj ua teb thawm niaj thawm xyoo. Xais hais rau Paj Ci hais tias kom Paj Ci nkawd rau rau siab kawm ntawv, ib hnub twg Xais yuav tuaj coj Paj Ci mus nrog Xais nyob. Lub sij hawm ntawd Paj Ci muaj hnub hnub nyoog yog 16 lub xyoo. Paj Ci thiaj li tau hais rau Xais hais tias Paj Ci yuav nyob tos hnub uas Xais tuaj coj Paj Ci mus nrog Xais nyob. Yog li ntawd Xais thiab Paj Ci nkawd thiaj li tau muaj txoj kev sib hlub sib nyiam heev li. Tej laus los yeej txwv txiav tsis tau. Yog li nyob nyob muaj ib hnub Paj Ci niam thiaj los hais rau Paj Ci hais tias, me ntxhais, koj nrog kuv wb mus tom niam tais lawv ib me pliag wb mam li los. Paj Ci tsis paub ces Paj Ci nrog Paj Ci niam mus pog tom Paj Ci niam lawv niam tais lub zos. Thaum mus txog ntua tod tod ces Paj Ci niam tsis kam rov qab los tsev lawm. Paj Ci niam hais rau Paj Ci txiv hais tias Paj Ci niam thiab Paj Ci txiv nkawd ces tag li ntawd lawm xwb, vim tias Paj Ci txiv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam ua hluas nraug kawg nkaus. Yog li ntawd Paj Ci niam tsis kam rov qab los tsev lawm. Thaum no Paj Ci niam thiaj rau Paj Ci hais tias Paj Ci niam yug tau Paj Ci ib leeg xwb, Paj Ci niam yuav coj Paj Ci nrog Paj Ci niam mus. Thaum lub sij hawm no ces Paj Ci twb nrog Paj Ci niam los pog tom lawv lub zos deb deb kawg nkaus lawm. Siv sij hawm los li ib tav su mam li los txog lawv lub zos. Yog li ntawd Paj Ci thiaj li tau hais rau Paj Ci niam hais tias, yog vim li cas es koj thiaj li ua li no kuv niam? Paj Ci niam thiaj li tau hais rau Paj Ci hais tias, me ntxhais, koj txiv yog ib tug neeg uas nyiam ua hluas heev li, koj niam tiv tsis tau. Yog li no koj niam ua ntau zaus dhau lawm thiaj li txiav txim siab muab koj txiv tso tseg. Es koj txiv thiab koj niam wb twb sib tham tag lawm, es koj txiv muab koj rau kuv es muab koj tus nus yau tom tsev rau koj txiv. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Paj Ci nws quaj heev li, nws tu siab tshaj plaws. Nws thiaj li khiav rov qab los mus tsev thaum lub sij hawm tsis tau tsaus ntuj. Paj Ci rov qab tuaj mus txog rau tom tsev, Paj Ci tuaj quaj dai lias rau Paj Ci txiv, thiab thov Paj Ci txiv hais tias rov qab mus tos Paj Ci niam los es tsis txhob ua li no. Paj Ci txiv ces nws quaj quaj tsis paub hais li cas rau Paj Ci. Paj Ci txiv hais rau Paj Ci hais tias, me ntxhais, koj niam lub siab nws tsis ntes txaus rau koj txiv. Txhua txhua yam koj txiv twb ua tsis muaj los koj niam hais tias muaj. Koj niam ua tsis tau koj txiv vim tias koj niam yuav xav muaj lub neej tshiab ntev ntev mus rau yav tom ntej, thiab koj txiv txom txom nyem es koj niam tsis xav nyob nrog koj txiv. Yog li no koj niam thiaj li txiav txim siab lawm, es koj ua siab nrog nws niam mus nawb mog. Thaum lub sij hawm no ces Paj Ci niam quaj ntsia ntsoov lub ntuj, ntsia saum ntuj los yog ntuj, ntsia hauv av los yog av. Txhos caug ntawm Paj Ci txiv xub ntiag hais tias thov mas, es mus tos kuv niam rov qab los tsev es txhob ua li no. Kuv tsis xav tau lub npe ntsuag ciaj, es thov txhob ua li no. Kuv pom nyob hauv movie xwb twb txaus heev lawm es txhob ua li no. Paj Ci txiv dua hlo Paj Ci, Paj Ci txiv hais tias, koj tsis hlub koj niam los cas koj ua dab tsi li no? Koj niam twb tsis kam yuav koj txiv lawm, es yog koj niam yuav koj txiv ces koj niam xub tuag xwb es koj txhob ua li no. es hlub koj niam txoj sia thiab. Thaum no ces niam tais dab laug lawv tuaj nplawg ntia, tuaj muab Paj Ci hua rov qab lawm. Paj Ci twb tsis tau hais ib los rau Xais li, Paj Ci thiaj li sau Paj Ci cov khoom ua ib siab nrog Paj Ci niam mus. Tam li lub kua muag ntws si uas tsis xav mus dua rhe ib nplooj siab los ntawm Paj Ci txiv los mus lawm. Paj Ci txiv los nim quaj quaj kua muag ntws si tsis xav pub Paj Ci thiab Paj Ci niam nkawd mus li, tab sis vim yog ua tsis tau li cas lawm vim Paj Ci niam yog tus nrauj. Thaum lub sij hawm ntawd ces Paj Ci niam txiav txim siab los mus twb tsis tau hais qhia ib lo lus rau Xais li. Yog li ntawd Paj Ci nws thiaj li tau sau tau ib tsab ntawv muab tso rau Paj Ci lawv tus niam hlob tus ntxhais nqa mus rau Xais. Thaum lub sij hawm niam hlob tus ntxhais nqa mus txog ntua rau Xais, muab rau Xais nyeem tag nrho ces Xais dhia loo tuaj mus caum Paj Ci lawv. Thaum tuaj mus txog ntua ntawm lawv ces ntsia lub tsheb twb dhau mus lawm. Ces Xais niam quaj niam caum lub tsheb, Xais thiab Paj Ci nkawd ces niam sib nrug txij hnub ntawd los mus. Paj Ci niam hais rau Paj Ci hais tias, yog los lawm ces txwv tsis pub koj rov qab mus yuav Xais, rov qab mus nyob rau tom koj txiv lawv lub zos. Koj niam yuav coj koj mus nyob rau Mes Kas teb. Koj niam yuav mus nrhiav ib tug txiv nyob rau Mes Kas teb rau koj es txwv tsis pub koj rov qab mus yuav Xais lawm. Paj Ci niam txwv tuag nthi tsis pub Paj Ci rov qab tham Xais dua. Ces Paj Ci ua tsis tau ib siab, Paj Ci pheej nyiag rov qab sau ntawv rau Xais, thiab nkawd pheej sib hu xov tooj. Ua ua, Paj Ci niam cheem tsis tau Paj Ci thiab Xais nkawd, ces Paj Ci niam thiaj li rov qab tso nkawd sib tham dua. Txawm Paj Ci thiab Xais nkawd yuav nyob txoj kev deb npaum li cas los Paj Ci thiab Xais nkawd yeej ntsia zoo nkaus li nyob ze ze xwb. Txawm hais tias yuav tuaj deb npaum cas los Xais yeej tuaj cuag kom tau Paj Ci li. Nyob nyob muaj ib hnub, hnub ntawd yog Paj Ci txiv lub hnub yug, Paj Ci thiaj li tau rov qab nyiag kev tuaj mus xyuas Paj Ci txiv dua. Thaum tuaj mus txog, Paj Ci txiv noj phem phem nyob phem phem kawg nkaus. Paj Ci txiv ces niam quaj quaj nco Paj Ci niam, es niam nyob zoo nkaus li tus neeg vwm lawm xwb, es niam tsis xav ua noj tsis xav ua haus. Thaum lub sij hawm Paj Ci txiv pom kiag Paj Ci ces zoo nkaus li pom Paj Ci niam rov qab los, es Paj Ci txiv niam muab Paj Ci khawm nkaus, niam quaj plhws Paj Ci. Paj Ci thiab Paj Ci txiv nkawd niam sib quaj sib quaj, es niam koj piav koj txoj kev nco rau kuv, es kuv niam piav kuv txoj kev nco rau koj. Thaum lub sij hawm ntawd Paj Ci txiv thiaj li rov hais Paj Ci hais tias kom Paj Ci rov qab los, es txawm hais tias tsis kam los nrog Paj Ci txiv nyob, lawv tsis pub los, los yuav Xais es nyob ze ze hauv Paj Ci lawv lub zos. Es yog li ntawd thiaj li tau pom Paj Ci txhua lub sij hawm es thiaj li tsis nco nco Paj Ci niam. Paj Ci txiv tau hais li no rau Paj Ci, ces Paj Ci thiaj li tias ua li ntawd kuv mam li los ua yam koj txiv hais. Txoj hmoo tsis muaj, lub sij hawm ob lub hlis tom qab xwb Paj Ci niam cia li mus yuav txiv tshiab lawm. Paj Ci niam tus txiv tshiab ntawd ces ho yog Hmoob Yaj thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces Xais los ho yog Hmoob Yaj lawm thiab, ces ho muab Paj Ci nrog Paj Ci niam mus lawm thiab. Ces Paj Ci thiab Paj Ci niam nkawd ua ib siab mus yog Hmoob Yaj lawm. Thaum no Paj Ci tus hluas nraug lub npe yog Xais, nws ho yog Hmoob Yaj lawm thiab. Ces zaum no lawv yuav txwv tuag nthi tsis pub Xais tuaj tham Paj Ci ntxiv lawm. Xais yuav quaj yuav thov npaum li cas los tsis pub Xais tuaj li lawm. Muaj qee zaum Xais tuaj txog ces lawv yeej hais tias neb yog nus muag lawm xwb es txhob sib tham lawm. Xais hais tias li cas los Paj Ci twb yog Hmoob Vaj yug ces Xais yuav coj Paj Ci rov qab mus nrog Paj Ci txiv nyob es yuav mus yuav Paj Ci dua. Paj Ci los niam quaj quaj ua tsis tau li cas vim hais tias yus nrog niam los lawm ces yuav tau mloog li niam hais. Paj Ci hais rau Paj Ci niam hais tias thov Paj Ci niam es Paj Ci rov qab mus nrog Paj Ci txiv nyob es mus ua Hmoob Vaj dua. Tsam ib me pliag es tsis hlub Paj Ci, Paj Ci txiv tshiab no tsis hlub Paj Ci es Paj Ci yuav ua cas ua neeg nyob. Paj Ci niam hais tias txawm li cas los koj txiv yeej yuav hlub koj xwb es koj txhob mus nrog koj txiv qub nyob lawm. Koj txiv qub nyob nws txom txom nyem pab tsis tau koj lub neej. Koj los nrog koj txiv tshiab nyob no wb yeej pab tau koj lub neej. Yog li ntawd koj tsis txhob mus lawm, txwv tuag nthi tsis pub mus lawm. Yog hnub twg koj mus ces hnub ntawd koj niam txoj sia tu es koj mam rov qab mus lawm xwb. Thaum koj niam txoj sia tseem nyob no, koj niam yuav tsis pub koj rov qab mus nrog koj txiv nyob lawm. Hais li no tuag nthi ces tsis pub Paj Ceg rov mus lawm, ces Xais tag txoj hau kev tsis ua tau li cas lawm thiab. Ces Xais thiaj li ua siab hais tias yog li ntawd xyoo no noj peb caug es Xais yuav tuaj coj kiag Paj Ceg rov qab mus lawm xwb. Es txawm hais tias mus es yus ua tshoob yus ua kos nyuaj npaum li cas los txawm li cas los yus twb yuav lawm ces lawv yeej yuav qua tshoob qua kos mus xwb. Ces Xais thiab Paj Ci nkawd yeej teem lub caij nyoog txog ntua peb caug ces hnub xiab peb xwb ces Xais tuaj coj kiag Paj Ci mus. Thaum lub sij hawm uas Xais tuaj coj kiag Paj Ci mus ces Paj Ci niam lawv tsis zoo siab ces lawv tuaj hais ces lawv tuaj coj Paj Ci rov qab. Thaum lawv tuaj txog ntua ces Paj Ci niam tuaj txog ntua ces Paj Ci niam nqa ib tug qws tuaj khob lawv lub qhov rooj, qw ntuj qw teb hais tias kom cia li muab Paj Ci rov qab los xwb. Yog Xais tseem tsis muab Paj Ci rov qab los thiab ces txhob tias Paj Ci niam phem. Ces Paj Ci niam tuaj qw ntuj qw teb rau nraum zoov no ces hu Paj Ci lub npe, yog Paj Ci tseem tsis los thiab ces Paj Ci niam yuav muab Paj Ci tua kom tuag thiab tsis yuav Paj Ci lawm. Ces ua ua ces Paj Ci thiaj li tawm los. Ces Paj Ci niam pog thiab txiv yawg, Xais niam thiab Xais txiv lawv tawm zam zaws tuaj thov. Thov lauj, txawm li cas los peb tus tub twb yuav tau txhaum nej tus ntxhais lawm ces txawm li cas los thov nej ua niam ua txiv es nej ho hlub ob tug me nyuam thiab es ob tug me nyuam twb sib sib ntshaw sib sib nyiam tas zog, twb sib paub los tau lub sij hawm ntev ntev niaj ntau xyoo no lawm es thov nej cov laus ho pom rau ob tug me nyuam thiab. Thaum no ces Xais tuav rawv Paj Ci sab tes tsis pub mus lawm, ho Paj Ci tuav rawv Xais sab tes ib tsam Paj Ci niam tuaj chua tau Paj Ci. Ces Paj Ci niam hais tias kuv twb yog Hmoob Yaj lawm, kuv tsis pub kuv tus ntxhais los yuav Hmoob Yaj. Txawm tias kuv tus ntxhais yog Hmoob Vaj yug los kuv yuav tsis pub los yuav Hmoob Yaj lawm vim tias kuv twb mus yuav Hmoob Yaj lawm. Yog tias kuv tus ntxhais nrog leej txiv nyob es ua leej txiv dab li qub mas tau, tab sis kuv twb coj los hu plig Hmoob Yaj lawm yuav tsis tau lawm. Ces Paj Ci niam muab Paj Ci chua rov qab los chua tsis tau. Paj Ci ces niam quaj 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 kua muag ntws si, Xais los niam quaj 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 kua muag ntws si. Xais tuav rawv Paj Ci sab tes khov khov tsis pub tso, ho Paj Ci los tuav rawv Xais sab tes khov khov tsis pub tso. Paj Ci niam niam dua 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 Paj Ci. Tag nrho tej neeg zej zog lawv niam tuaj saib npoog ntws, lawv tuaj hais tias ua cas thov los mas peb tus tub twb yuav tau nej tus ntxhais lawm ces thov ho tso thiab es xav pom ob tug me nyuam txoj kev hlub thiab, es cia kom tuag kiag koj tus ua niam thiaj zoo siab los yog ua cas. Niam pog tseem hais li no thiab ces Paj Ci niam haj yam ua heev tuaj. Tau kiag lo lus no lawm ces haj yam ua heev tuaj. Ces Paj Ci niam muab Paj Ci ntaus kiag rau ntawm lub qhov rooj ntawd rau zej zog saib. Ces zej zog lawv cheem zom zaws, lawv cheem Paj Ci niam los Paj Ci niam ua heev npaum qub. Ces mus hu Paj Ci txiv tuaj hais tias kom tuaj cheem. Khiav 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 mus hu Paj Ci txiv tuaj txog ntua tuaj cheem los Paj Ci niam tsis tso tseg. Paj Ci niam hais tias koj roj koj ntshav tab sis koj twb muab qua nrog kuv lawm, kuv yuav tsis pub rov qab rau koj lawm. Ces ua Paj Ci txiv ua tsis tau li cas lawm thiab. Ces zaum no Paj Ci niam coj tau Paj Ci tiag tiag, ces Paj Ci quaj los quaj, Paj Ci tsis kam mus li. Ces Xais los tuav rawv Paj Ci, ho Paj Ci los tuav rawv Xais xwb. Nkawd txoj kev hlub ces nim yuav plam lawm tiag tiag. Yog hais tias zaum no rov qab tau lawm ces ntshe yuav tsis muaj ib zaug ntxiv li lawm. Ces Paj Ci niam chua Paj Ci, neeg zej zog pab chua hais tias tsis pub rov qab lawm, pab Paj Ci. Los Paj Ci niam niam tuaj ua heev hlo, ces yog twg twg los ze ces ntaus xwb, ces ua ua ces Paj Ci niam thiaj coj tau Paj Ci rov qab lawm. Nkawd niam sib ncaim nrog lub kua muag ntws si. Xais ces niam quaj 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 da av kiag txhos caug ntua hu Paj Ci lub npe, ho Paj Ci niam ces niam muab Paj Ci dua rhe ntawm Xais xub ntiag los mus. Paj Ci los niam quaj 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 dua rhe ntawm Xais los mus lawm thiab. Nkawd txoj kev hlub ces ntshe niam tu nrho txij li hnub no mus lawm es ntshe tsis muaj ib zaug ntxiv li lawm. Ces Paj Ci niam lawv muab Paj Ci yuam thom rau hauv tsheb los mus lawm ces los txog ntua tsev. Ces Paj Ci niam ces Paj Ci kawg nkaus, muab Paj Ci kaw rau hauv txaj lub sij hawm tau ib lub hlis. Paj Ci tus txiv uas yog Xais tau sib yuav ib zaug ntawd los yog tias tus hluas nraug ntawd yeej tuaj thuv thuv Paj Ci kawg nkaus. Tab sis tuaj txog ces lawv dag hais tias Paj Ci tsis nyob lawm, Paj Ci mus kev deb lawm, es kom Xais txhob tuaj tuaj ntxiv lawm, tuaj los tsis pub yuav lawm, yog tseem tuaj ntau thiab lawv yuav tsis zoo siab. Tab sis qhov tseeb ces lawv muab Paj Ci xauv rau hauv txaj es niam tsis pub ib lub xov tooj rau Paj Ci kov, es niam tsis pub ib lub xov tooj rau Paj Ci hu, es Paj Ci thiab Xais nkawd ces niam nyob ntsiag to, es niam tsis hnov koj moo, niam tsis hnov kuv moo li lawm. Ces Paj Ci niam los nyob zoo li tus neeg txim lawm xwb, ho Xais ces niam quaj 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 koob hmoov ntws si, mov los niam tsis nco noj, dej los niam tsis nco haus, es niam sib hlub ib zaug los tsis sib tau, es niam tuaj quaj quaj thuv thuv, tuaj txoj kev deb deb tuaj los niam tuaj quaj quaj tuaj thuv thuv. Es tu siab ib sim neej Paj Ci mus, niam coj Paj Ci mus yuav Hmoob Yaj lawm, ces Xais los yog Hmoob Yaj thiab, ces cia li tsis sib tau li hnub ntawd los lawm. Txij hnub ntawd los ces Xais cov kwv tij cheem cheem Xais kawg nkaus, Xais niam Xais txiv lawv los cheem cheem Xais kawg nkaus. Ces lawv tsis pub Xais tuaj thuv lawm thiab, lawv hais tias li cas los twb coj rov qab lawm, coj los los yeej tsis zoo lawm, es kom Xais ua ib siab hluas nkauj tseem coob coob puv qab ntug, hnub qub puv ntuj hluas nkauj puv ntiaj teb, es kom Xais txhob nco Paj Ci ntxiv lawm. Los Xais yeej ua tsis tau ib siab li, vim tias Xais thiab Paj Ci nkawd sib hlub los tau ntev ntev xyoo lawm. Ces Xais yeej ua tsis tau ib siab li, yuav coj mus tham tsawg tus hluas nkauj los tsis zoo li Paj Ci lawm. Ces txij hnub ntawd los mus ces lub sij hawm kaw tau ib lub hlis ces Paj Ci niam thiaj li qhib Paj Ci tawm. Ces thaum no Paj Ci ho ua tau ib siab me me txog txoj kev yuav nco Xais lawm thiab. Ces Paj Ci niam thiaj li mus nrhiav tau Paj Ci niam ib tug phooj ywg nws tus tub tuaj yuav Paj Ci lawm. Tab sis tus phooj ywg tus tub ntawm no ces nkawd nyuam qhuav sib paub tau li ob lub as thiv xwb ces Paj Ci niam cia li kom tuaj yuav ces nws cia li tuaj yuav lawm xwb. Ces tsis paub tias nkawd puas tau sib paub zoo los yog li cas li, Paj Ci niam cia li kom yuav ces cia li yuav lawm xwb, tus tub ntawd nyiam ces yuav lawm xwb. Ces Paj Ci lam ua ib siab mus mloog Paj Ci niam hais, es mus yuav Paj Ci niam tus phooj ywg tus tub lawm xwb. Ces nws ua ib sim hluas nkauj hluas nraug nyob tsis sib tau, sib hlub ntev ntev niaj ntau ntau xyoo, nyob koom zej koom zos ua ke, niam sib hlub ib zaug los niam tsis sib tau, es mam muab koj lub npe cim rau kuv nruab siab es wb mam li mus sib hlub dua fab lwm tiam nawb mog. Yog hais tias tiam no muaj tiag thov cia kuv rov qab los hlub koj dua ib zaug ntxiv, tab sis ntshe yuav tsis muaj ntxiv lawm. Txoj kev hlub nyob rau tiam no ces niam wb niam los paub tsis yog lub caij nyoog, es kuv niam thiab kuv txiv lawv los niam tsis txawj sib hlub es niam muab lub neej sib faib, es txog thaum kawg kuv thiab koj thiaj sib ncaim. Tsis tas li ntawd los thaum kawg kuv thiab koj wb thiaj rov qab los yog nus muag, wb thiaj li tsis sib tau lawm. Es tiam no ces ntshe kuv yuav muab koj nco nco mus kom tag kuv ib sim neej os Xais. Thaum uas Paj Ci txiav txim siab hlo mus yuav Paj Ci niam tus phooj ywg tus tub ntawd lawm, Paj Ci tau quaj thiab tu siab nrho. Xais tau paub hais tias Paj Ci mus yuav dua ib tug tshiab lawm. Thaum no Xais tu siab heev li. Xais niam thiab Xais txiv lawv, lawv yeej cheem Xais kawg nkaus, tsis pub Xais tuaj koom Paj Ci lub rooj tshoob, ces Xais tuaj tsis tau. Vim tias tuaj txog ces ntshe Xais yuav mob mob siab, ces ntshe Xais yuav ua neeg vwm xyov pes tsawg xyoo ntxiv. Ho Paj Ci los ntshe yuav mob mob siab los xyov Paj Ci yuav mus ua puas tau Paj Ci lub neej tom ntej. Ces nyias niam quaj quaj nyias, nyias niam mus nyob nyias ib leeg ib qho, nyias niam mus ua nyias lub neej. Xais tau xav txog yav puag thaum ub Xais thiab Paj Ci nkawd nyuam qhuav sib paub es sij hawm ntev ntev xyoo dhau los, es Xais thiab Paj Ci nkawd niam yog nkauj koom zej nraug koom zos, es koj niam pab kuv, kuv niam pab koj, es niam ua liaj ua teb sib pauv zog ntws thawm niaj thawm xyoo, tsis nco muaj ib lub suab quaj, tsis muaj ib lub suab tu siab, es niam nyob sov siab hlo, tab sis los txog hnub no es ho tsis sib tau. Tu tau Paj Ci ho yog lwm tus lawm, Xais tu siab kawg nkaus. Paj Ci thiab Xais nkawd zaj dab neeg tiam no thiaj li mus tsis kawg, vim hais tias nkawd lub neej, ob lub neej tsis zoo ib yam, tau sib tawg tag, nyias mus nyob rau nyias ib qho. Tiam neej no nkawd zaj dab neeg thiaj li mus tsis kawg li qhov nkawd lub hom phiaj tau teev tseb. Yog li no kuv muab zaj neej neeg los yog zaj dab neeg ntawm no coj los xaus li no lawm xwb. Eva thiaj cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav koom kuv ua ntu zus mus los yav tom ntej thiab. Es thaum nej saib tag lawm thov nej ho pab nias lub tswb los yog tij tas rau kuv thiab pab nias like rau kuv cov neej neeg dab neeg ntawm no thiab. Yog tias nej ho muaj ib zaj twg xav kom kuv hais los ho muab xa tuaj kuv mam pab hais rau nej sawv daws tau mloog ua ke. Ua tsaug ntau.